18.3, voy a hacer categoría de escala hombre-hombre, los sin me mapa. El Wood 2, 16.2. Barrita de 20, disco de 2,5, de 5, de 10 y de 10. 75 kilos en total para arrancar. Pelota de 6 kilos. Vení, David. Tres metros clavado ahí. Paco. Empecé el contador. Uno. Va. Dame el contador. 7. 11, la última, 15. Dale, dale, dale. Dale, amigo, últimos 10, dale. Quedan dos, dale. ¿Cuánto? El tiempo. 2:50, 2:45. 2:45. Dami. No lo tengo que cortar. No. Dale, amigo, dale. Respirá que te queda.
Ay, de vuelta, de vuelta. Él lo tiene que cargar solo. No, porque así el... Sí. ¿Sabes qué? Yo me había olvidado. Cuidado. Ahí tiene agua, bien. 80 kilos. 3 de 10. Barra de 20, 3 de 10 y 3 de 10. Dale, te quedan 5 minutos. Tranquilo. Voy a descansar igual. Por tiempo lo metiste, no, tiene que mandarle Todo eso no sé si lo llevo a levantar de acá lo que me resta de la vida. ¡Sube! ¡Vale, Pacu! tiene que ponerle peso hasta donde pueda, ¿no? O es un límite. No, se puede. ¿Cómo puede? Tiene 9 minutos. El agua. 85 kilos. 2.45 tardé. 2.45. Sí, 2.47, creo. Te quedan 3 minutos y medio. Respira tranquilo. Ahí está bien, Dami, ¿no? No, no, no. No, porque ahí me queda muy diagonal. ¡Sube! ¡Vale, Paco! ¿90? En 2 minutos. Descansalo bien y si llegás al último, llegás. Me quedan 1.50 más o menos. Pará, ¿son 9 o 10? Ah. Me quedan 40 segundos, así que respiralo bien, Facu. ¿Sabes? Son esa palabra de aliento que en realidad no te sirve para nada porque el otro no está escuchando. No importa. Me va a tirar el primer tiro, pues.
15 segundos. Sube.